Assalamualaikum. Hei, apa kabar adik-adik, fans-fans yang selalu nonton Bang Ilham? Kali ini Bang Ilham akan biasa makan mie ya. Tadi kebetulan Bang Ilham udah masak mie-nya biasa, mie sari mie isi 2, mie sukses, ini rasa soto. Udah. Seperti biasa Bang Ilham akan pakai bon cabe ya. Sekarang ada yang lebih ekstrim lagi, pakai bon cabe sama pakai cabe asli, pakai cengek. Oke, ini ada bon cabenya. Seperti biasa bon cabenya level 30 ya. Bon cabe level 30 kita masukin. Ini ya, udah masuk. Kita aduk-aduk dulu. Wangi. Sorry ya, kameranya nggak ada yang kamera, jadi kamera sendiri nih. Udah pakai bon cabe 1 ya, tadi bon cabe level 30 ya. Pedas, masih panas ini. Dan di sini ada cabai. Pedas sekali. Anjay. Masih panas lagi mie-nya, bos. Ini lihat kameranya salah. Lihat ke sana ke sini. Gak apa-apa lah ya. Tadi udah pakai bon cabe, makan juga cengek. Doain Bang Ilham semoga kuat ya. Guys, ini ada bon cabenya sama cabai asli. Kebayang nggak pedesnya?
Udah habis 4 cabai guys. Masih kuat gak ya makan cabai ini? Kuat, satu lagi lah. 5 cabai ya. Tadi minyak udah pakai pohon cabai, ini ditambah cabai asli. Ini karena minyak masih panas, jadi makannya agak gimana gitu. Kalau minyak udah agak panas, makannya biasa aja. Antara pedas dan panas, jadi ada bon cabenya. Panasnya berat panas guys. Dikit lagi. Habis guys. Mungkin cukup sekian video dari Bang Ilham. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Apakah kalian berani makan pakai bon cabai sama cabai asli? Kalau kalian berani komen, kalau gak berani like. Oke, terima kasih, bye bye.